bahkan ndak banda 10 duduk lama mak bahkan diang-gandiang bagurawa sama lampu nambiar sojo bare carwa kini bau buat jabari ampiang hade lidah terasojo nan marapina monyo gunung nan malatui mako baraso abuta sera sera iyo bamulo hati kata singgung apa camai maki akato waro angin sarugo mahkiro nyonenai depan camai tolong dengarkan dene badendang ku jalihyo barabana kata goiman dek mamandang karusa nilai nana badendang ganti baganti bagurawa oi samalamku dan kok dapekan tak di hati usah ditunggu lama-lama pacamayoy op ulang balik iya lama sorola kiranya ulang balik lah pak camai dujong pantun beko lalu bolo pak camai dujong karua tangga malam kuado balik badan tiang ombak dilawi etan dirana banda 10 di pandang dunia sangat lawe tak dek langkah tapawi tapaso iman di patah gua apa jamaai baguro kita di malam aku nanti pacamai coba dengarkan kasih pak camai bagang gambaru taraso wangi balape kan kodangoy nana bagurau di malam aku baganti-ganti mandendangnya di mahati indah kaibu di urang lai di denai tidur kodai asadape kaku balandai biar lalu kapagaruyung kasarwaso tatumbu ayo
Oi de bang adi tarimo pasan masa dape bang. Awak memakai biala indah dari jolong ronde kedua jadi joy. Kawan-kawan bang bro mandanga biala kami mendendangnya. Sangko bang ade di pacamai taba abana saparo ele di buenyo. Iyo. Kandak kasamo kami bari biala berdendang juo. Calia pacamai de udah kini kayolah sajo pemandangannya. Iyo. Kalau gue meminta de pacamai tarimo pasan. Yo lako kete indah pak gadang indah sadang elo ambuang-ambuangan. Kanda apa camai di dendangan dek bang ade kalai datang Pak Haji coba ladang ada Pak RW lai kamari bang urawa sama lampu oh dek rang banyak mak dengaran pasan untuk denai sabana malang mak darah dangau di tengah sawah ku indah bana urang muni ke kandang itiak jadi mak abatamu dek sari-sari bagurawa sama lampu kandang nasamu di dendangan oi ko ado dia jajang ke langit tidak denuni dunia nangko di bulan kasihan sampai latio malam awak sair yang malam kurang dia perasaan di imanya renai dia indah kapan yang baju rancak ke panggangan Mengkodik sabab dengan pandangan laman julu-julu ala ko pandangannya. rancak mana dia punya pakaian bantuan arandai pada aku Iyo rancak sandok pakaian kan makson juwo nama baliannya. kamera kemari lah dia doan kanak marapulai jo anak Awa indah anak daro jo marapulai tapi anyo salingkuhan sajo. sari bana dia sayang bakaya dia orang pemenan Oi bagura sampai selesai Depa RW, Depa Haji coba ladanga lah mengaruk-ngaruk Pak Haji nampak de amboy Pak Haji oi. Asalnya dapet Pak Haji inyak memakai usang sakit indah baan pokok merek bugi lamoy.
Apa Ji? Selamat datang Wan Siri. Lewat apa ti janji sentak mah. Alhamdulillah. Lain limo seri yang malam kini pagurau dari Pekumbuah tapi lah pindah kemari. Wan Siri Satya dan Gondang. Wan Siri masuk ke dalam anak ambo lai babao. Daging tatuah baru padam candu mangipe tipu juga. Terima kasih Wan Siri.